Zonet Cable to Zonet Chungkwate chibai kan bu che o etun chung kan program a hian COVID-19 vaccine chungchang le Mizoram COVID-19 Dinhmun tlang pui kan tar lang dona e kan share cheu angin ni kumlama shin na satakin minnoya kan boy chomop mai ni a e tin thrisial na lam huang changtu health department lam phei chu an mangang mani kha chutiang chuan adam engi ashidan na tur boy puin theito pin mithiam ten theito pan chwa a ti chuan India rama po January ni som paru khan prime minister in launch ni kha chu mi rwal vek chuan Mizoram a po engi hon na inkhom ti khan ani a tin khamini vek khan mun nga a Mizoram a mun nga a i pek chwa chanani a mi zanga an pe chwa ga chunte chu kan din munani a tin voin thleng hian COVID-19 vaccine hi pek zel ani a voin hi mei ni ruk ani a report kan don nunung berti maila mei ni nga kan report china hi chuan COVID-19 vaccine la to hi mi noi ni sing ruk sang sari za hi sum kwa pakwa noi ni sing ruk sang sari za hi sum kwa pakwa ani to a chungte chu kan din munani a hei tun chu ma hian NHM officer kan leng luta pu Erika Dr. Eric Zaumoya National Health Mission Mission Director Office kan lenga anin hun chatak milo pe kan lom khop meya ka soitak angkhan min noi ni chuangin kan la to ni a first dose hi mi engza din nge la to a tin second dose la kim to hi mi engza tinge omti kha bulchan nanin mangte ang ole hi lom khop mai zonet lom pangin ha tiang hunin on minon man pui hi ma sa lom thu kan soya ya Mizoram vaccine COVID-19 vaccine kan pek to zong a hi noi ni sing ruk sang sari sang hi som ko pakwa ani atu nai kan ngai thak ang khan engzinga hian first dose ringot la hi noi ni sing ni zathum som ni first dose chok la kha ni a chuan first dose le second dose lakop to complete to kan tia kha mi sing ruk mi sing li sang ruk zakwa sum sari pakwa anom to ni ani chuan hei tuna hian khwa nge in khwa kherna hi khauzo ka kalpui ani sia COVID-19 vaccine hi kalpui pek chunzom zel ani engtin ngin kalpui ti lai kha o kan shechewanga ni COVID-19 in hei ron luar thar le second wave te pokan tia hemi kara hian vaccine pek angai box sia amar chu vaccine hi chu kan filim ma na tur le covid tana kan man ruwa kan do na man ruwa thabera ni wang hianin vaccine hi atam the ang ber hi in pethuai thuila kan du thu samani a chu wang chuan sarkar lama kan hu tu te po in heng vaccine pet tur tele vaccine la tur te hi chu restriction anti kho khen na khan min hom ve lova chu wang chuan khang te kha chu khoi huna po vaccine kan pek na te khan vaccine la tur te kha chu engma khailak om lovin kan in pe chhozel ani hei tuna hian kum somli panga chin chunglam kha pek kha kalpui me kania enga hian enge indu thu sam te ning kalpui them district pu ma pin ni ta se o hei kan ke mani hanin en na hi chuanin kan ti thwa thokhat ve ve in kan thria somli panga chin chunglam panga hi vaccine po kan dong tha a tuna vaccine kan don to zong po hi noi thum sing ko sang ko za thum som li noi li don ani to a chuan heng hi kan hu tu te ki me sarkar lampang kan hu tu te asoi kailo thelo a kan health minister te kan chief secretary te ani hian thei to pin khulom panga ministry lampang kan hu tu te dor pui thinin min ngen pui thina vaccine hi tuna chuan ngei lo le chatlak lovin kan lain pe chho zel theya tin tuna hianin national level a hianin hemi 45 plus kan ti kum somli panga chin chunglam phei hi chu nizan report hei zantin report hi ministry hian aron ti chok thina nizan aron a report a khachuan India ram pumpuya akum somli panga chin chunglam pang vaccine first dose la to hi 30.74% 30% za som thum percent vel ani a Mizoram hi 59.88% kan ni a 60% ang vel hianin 45 plus hianin first dose kan la to ni India ram
average ai khan alet ni in kan sang ti na ni a oh chu wang chu kan ti tha tho khatin kan ria a har san na sang chu om hei district tlema har sa de zualte pon ama ro chu pe thak thak khat view maya district in hi kan tanga chu wang chuan han ti che le nu fual po kan om chuang lova kan ti tha tho khat ve chuang kan ria hi tun nu hian private hospital a te hian covid-19 vaccine hi pek thei ani talove ti te khania hei enge chan ni a tin private hospital te hian nakin hun lo lakal zel tura hian pek theina kha an nei le thei don em ti lai kha hemi private hospital a pek hi Ministry of Health and Family Welfare na around ti ang thlapa pek tir kan ni a da chuan 45 plus kum somli pang chin chung pang ho kha an kalpui thina anon ti dan khan cheng za ni som nga an charge thenga cheng za som nga chu central sarkar an account da alu ta direct in chuan cheng zai ro chu damdo in private hospital 10 service charge atan lo mang se ati kha ni heng syringe te le khatiang te po kha engba spirit te kan provide lo wa kha nga tang khan an lo ti veka a thok tu tho na man te po chi chu thatakin kan kalpuya a lo mom kho mai private hospital em mo za tin man nei nan lo chi wa mi pui pui kan pan na sakhopa ama ro chu hemi third phase anti mai vaccination third phase a hianin meni khata tang man tana hian aron dang lam ta tlat mai thil hi chu ta chuan hemi kum somli panga chin chung lam pang hi chu private hospital hian pek chun zom to lo se chu wang chuan meni khat ma a dose an lo lak chhuat to vaccine an lo lak chhuat to te po kha meni khata an man meni khat ma khan anon return le tur ani te anti a chu wang chuan kha policy a 45 plus kum sumli panga chin chung lam pang private hospital chiu kha central lam train ron ti top le ta ni chu wang chuan ani a hi khang private hospital a first dose lo la to po kha sarkar vaccination center covid vaccination center vek second dose kha an lak ngai to do na an tan har san na don chang lo ti na ni don chong lo kha chu engma har san na don chong lo ka chu ro man da kan lo siam mai anga ama ro chu private hospital hianin ti chun zom zel thei dan an nei ta chu kum som paria da tanga kum som li pali in kar hi an du chuan an chun zom theianga ama ro chu hei hi ni hei thil in thak dang lam lai ta ka ni an ni ta na har sa deu ta chu manufacturer vaccine CM2 atang hian direct in an lei tur ani ti ni ta chu mi a chon tlemin har san na lom deu ri an leanga an changa chu mi huna an cha thlen huna chuan an ni po in kum som pariat atanga som li pali chin hi chu private hospital pon an pek chun zum le mayang ka ama nge a tho khan le tho ni na ka chuan sarkar laipui atanga a tho na local ve khania tun a tho thum na tur bi kum som pariat atanga li inkar pek tura hian leivek ngai nita khan kan shia kha enge a chan ni a tin hi sarkar suma leitur nge ni a mi pui hian aman kan choi ngai to don ni hi a tho thum na a third phase atang hi chuan thil adang lam tai kan ti kha ni chu ta chuan vaccine CM2 zong hian an siam zong atang 50% za somnga an siam chua hi India sarkar hena achung lu tur nia India sarkar in man tlom ten a lei saka chuan chumi achu athonin an loron pezel don ani state a athona pek turin minla pek chum zum zelanga tunan tiang hian maro chu chumi chu athona minon pek hei chu kum som li panga chin chung lam pang tan le healthcare worker kan ti le frontline workers tuna kan lo pek to te bang an lo mani chuan the second dose atan khang kha
man thei ni chu wang so tuna kan local pui me kum somli panga chin chung lampang te healthcare worker te frontline workers te ka chu a thonin khami tang kha chu India sarkar ena minla ron pezel do na amaro chu kum som pariat atanga somli pali inkar ta tur ero hi chu state sarkar thevin kan le ngai ta ni state sarkar amo private hospital ten amo tin corporations lian deuh ho te pon an le theu ti ni ta a hemi an ti na chana hi chu som pariat rang somli pali hi kan tam tham maya India rama chuan a thon vek te pon an peseng lo ni mai theya tin chu ba ka chuan an soi dan chuan Ministry of Health and Family Welfare soi dan chuan in hetianga state tena le theya kan siama hianin vaccine manufacturer tuna India kan nei pahni Covishield siam chok tu le Covaxin siam chok tu te mai lo po hi enge mo sa dron lut sen du ta kha khan thilati ol samang a ti na ril ruwa khanin katia le thei a oma state sarkar te poina an le khan private hospital te poina an le khan midang te poina ron lut ne monga chutiang chon vaccine te hi a chak zoking kani pe theng a ti na ril ruan put wang ani a ei hi chuan kan state sarkar hian a thlonin ne kan pek do na aman kan choi ti don ti kha chu state sarkar thu thu ni a ei hi chu ho tu ten an la re langa kha kha chu re lo te kan la hrema yang chu amaro chu state sarkar ina a thlona sem don ani kha chuan a le ngai to do na kum som pariat le somli pali inkar kha chutin aman a choi do ni po in state sarkar khan a le phut angai do na khamia kha anita a chuta chuan private hospital te po in an le thei ve ta a kan mo kha entingnan noi nga le singni sang ni vel hi noi nga le sing khat sang khat vel hi momo tura kanan chu dan deu chu ni a kum som pariat le somli pali inkar kha dos ni theu alo ngai sia chu wang chuan noi som le singni sang ni vel hi dos kan mo do na Mizoram som pariat le somli pali te tan khan hi electoral roll atang kan han en tele healthcare worker le frontline worker kan pek to te kan han pai atanga kan han chu ani a adi che lo mai thea ma se adi to ka to kan nga ya chu ani chu ti ni chon noi som le sing ni sang ni vel hi som pariat atanga somli palin ka tang kan mo do na khata khan private hospital te khan enge mozat kha chu an lo tum ve the an lo le ve the ni chuan private hospital a man choya NGO du jok te po enge mozat kan om to a khang kha state sarkar tan chuan claimin alo ji om pha ve the ta boka khatir kha kan din hun tur ani ani le state sarkar hian a thlon hian sem zel don ta se a thein iringem rin thu ania kha chu rin han rin mai kha khara kan state sum din hun te po kan thiat pui ve lo ke ni chuan khalaya kha amar chu mo tu ra kha tuna hian dos khathi cheng zathum zelani donan le state sarkarian le na tur hi chuta chuan 5% GST am don boka chu wang cheng zathum som panga angvel zelin le ngai dona chu noi som chuanin crore thumvel chu crore som thumvel chu ngai don tin ani a tlem bera mo kha kan din hun tu chu ni ei me ni khata changa pek chan tura ro man khania tho thumna kum som paria ta changa lili in kar he amai ro chu hei kan pe thei lo chu ani a chu engting nge in be sei thei hun a soi thei mem ni hi at san kan me ni khata changa chan tur ti khani a amar chu news ate po kan mu in karinga TV ate po state panga chin me ni khata hajon an pe chan theya chu khung la ya a chan chu vaccine manufacturer vaccine siam tu te
นี่นะจังอะเลยข้างไอตัวบางคันอันรอนพวงฮาร์เวดเล็กบอกเสียข้า policy ข้าดิน manufacturer te khan an supply seng lo ni state thong thong a khan keini po in Mizoram sarkar pon kan du thu da chu kan ju thlen dei to a amaro chu kar ni vel tal chu ala duang anti a tuna hianin vaccine sing khat sang ruk zathum somli hi ron order phot mai ro tin ministry chuan min rila chu ministry tele manufacturer te khan anlo india a chu ta chuan state tin hi allotment ang deuh kha kan population na zirte chu ta chuan asiam tu kha I state hian adu athlang theim thang thei thove du thang thei tho hei india rama chuan siam tu chu pahnian oma Serum Institute Private Limited hian Covishield tu na kan man lai hi in Mizoram zo kan man lai hian siam ta Bharat Biotech antia chu chuan Covaxin hi an siama Covaxin chu kan rama kan hmang ve ta lowa chu wang chuan keini chu Serum Biotech Serum Institute Private Limited kha Pune kha kan dor ta zo ka Covishield siam tu tho kha tin ministry pon min lo dor puya chu tiang chuan an ni pon Covishield nen kan indoor ta Covaxin hi chu a to po to dewa aman te po chu wang chuan tin kan man lai hi a tha thowa Covishield hi chu wang chuan Covishield chu kan dor ri atuna chuan siam tu te chu chuan ni tuna an soida na hi chuan in hei Mizoram sarkar chuan ti tur ang chu kan ti vek to a kan order te po kan place vek to a advance te po kan pe vek to a kar ni khatvel ala duang an tia manufacturer chuan chu kan ha ka chu ti ni chuan in tu na tanga kar ni amo third week of May vela hi chuan kan impact tan thei kan be sei chu ai no supply ma thei tak le ani chan chu supply chu a khailak deuh ti ani mai ta chutiang ani si chan tu na ala mek lai I kumsomli panga chunglam te hi ahmong theyangem khamia kha chuan engma har san naum lova vaccine kan la nei tok kumsomli panga chin chunglam pangtan kha chuan a hran pa liu vaccine a ron kalta kha chu kha a thona vaccine minun pe ka man phalani ta lo ni kumsom pariat le li tan chuan inkar tan chuan chu wang chuan khamia kha chu tuna hianin engemaw zat kan neya somli panga chin chunglam pang man tur kha chu a khai lak lova kha chu amaro chu som pariat atanga somli palita turbi ka kha a le nga ya kha zo ka kha company lampang in mineral supply ne lo de le ka wangin state tinin kan la nga de ani a kha chu ania a man pol thei si lova khami kan le khera kha kan lo ha ka ni ni ekhala ekhan mi puiten zona in nei kan ringa me ni khada changa kumsom pare chin chunglam pek tura ni si a ti kha ania amai ro chu vaccine omlo ti kha ani le si a khala ekhan first dose la to te hi enge harsana kan tok mai long mo ti te po kha zona a ommin kan ringa chu chu kha pu erikan ron changa kan che changin kan ringa ani le khan in zo zel taila I vaccine hi anla ka changa ni somni ni pariat nuwa khan second dose khalak le tura ni ta a kha huna la theilo ti tan khan I harsanna a thengem I kha engtin nge khala ya khan mitam ta khoila emojina khailak a hancham are ta deute khangte po khan lo thei ni enge mo chan tang nanga wanga anlak le hun tora la lote khangte tan khan harsanna lo ta se engtia ti tur nge ni ang hemi Covishield tuna Mizoram kan man bi ka hi second dose la khuna hi first dose kan la ka tanga kar li tang karya din kara ani tuna ni tinia chu thakha ta tanga thani in kar tiang pon soi thenga amaro chu a thazo ka chuan an ti karu ka tanga karya na hi a thazok ma ti khani an don dan chuan mase kar li tang pon alak thei veka a tha em vek thowa
amar chu karu ka tanga kariat in karala kha athazwal bi ke ti kha ania wangin karu ka tanga kariat ka kanin pe de tlang pui Mizoram a chuan min alo du ta alo rem chang ta karli tang po khan pek thei thawani kha chu chuan kha po kha ala pum pel ngai fo ania enga mo khoilai mo har sat na rio nei ni chuan kar som pani thleng po hian apoi lo ve ti khani a chu min nulam ero chu min nulam pang ero chu ni e lak non le te po ngai mai the hi instruction hi hei aron thar ve zela kan share theu angin tuna kan vaccine man po hi ala thara an la zir chho me pa zel khani wang khani a that zia te hlom lo zia te kha chu an zir zo to a amor chu khang lai an neu dang a kha chu a second dose la khun ti ang chi te po kha kar som pani thleng po khana poilem lo ti alo mo me tun lai han social media mi pui pon kan swak thei si lawa social media hi kan thian kom na le kan tuk ber om chun hi ani si achulai a chuan thu thang leng ve hi atam em a covid 19 vaccine la khi a him tok lawe mishing nun na in swat na ani ti te po kha mitam takin anzia kani chung chu an thedar na sa ma chu mi piala ma chuan vaccine la to khosik ta te emo har sat na nei dam doina han shwai lu nu loka anun na chan ta anom ni te po khan soi oma hemi chung changa hian health department hian engting nge ma in la hey nia vaccine covishield kan han pe a tran tir khan kan han pek ma hlo atang khan in social media khan in soi thainat le thil chi sang kha tam ma atran tira phei kha chuan langam lo te po khan mo zat kan oma amaro chu hei kan soi tong khan noi thum don vaccine kan han pe ta ala te po in soi sel na kan nei lo ni ti kha tam zo kan ni ta tlem zong chon khosik te le ngamon na deu te kan nei te an ti chuan kan han hriat china hi chuan in serious taka adverse event kha omlo ning kan thri amaro chu ni engamo anua boral ta ti thom pakhat chu kan han thre uzowa eng poni se hemia hi chuan in kha chu vaccine wang ani kher lovem ti kha tuna cha chu a soi thei lowa amar chu hetianga na study tlang pui hi chu vaccine wang ani lo tlang pui hi vaccine la po la lo po accident te pon an thia heart attack te pon an thia enge zun thum le thil dang stroke awang te pon an thia na dang awang te pon zun kha vaccine la po an thia vaccine la lo po an thia kha wang khan kha thi na kha vaccine wang ani chem tiero kha chu kha tia soi mai thei khani da lawa chu wang chuan hemi chung chang a hi chuan serious de lek an lo omani po in muda ti dan mumal tak om ta ni chu ta chuan in district immunization officer kan ti te hi district tina an om veka hei Mizoram a chuan health department a chuan district pakwa kan ne ya riina pathum thar hi chu la soi lang ta lovila committee am lo khan pakwa kan nei ten DIO kan nei theu ani district immunization officer khang te khan investigation an lo ti anga a format om veka khati ang chi nga mo report om chuan chu ta chuan in district AEFI committee an omleta AEFI te chu adverse event following immunization ti ani hei covid vaccine zo poni chong lo vaccine shrim a hian ani a chu ei vaccine dang te po tam tak pek me kan nei ta khatia ang chi a khan adverse event following immunization engemo immunization nuwa thil lo om mo khatia ang chui tu tur kha committee an omta district level a hian CMO te chief medical officer te chairman an hnuaya tin khang khau khan an lo en declare vekanga an thil chui na kha an lo en declare veka khami hnuwa khan state level AEFI committee omleta kha hemi director health services committee na hnuai hian specialist sang te pon tel ta khang te khan an mu dan te
an eng lo dan nge ni thil kal mang te an chuinga nge ni theite an discuss ho nga an chuinga chu ministry level central level khatiang committee khan lo vele ta an lo en dik ko fe kanga chu mi zong akal tlang nu chuanin conclusion khulom tang khan investigation zong ti ho khan hei vaccine wang ani ani lowa hi chu anat na lo nei ve reng kai noi le thil dang wanga thi ni ati te kha conclusion khan siam don chu ani chu tiang chon fel fai takin a chui dan omani hei natna benvun nei tan hian lak apoim ti lai hi kan in zo don fo hi ani a taksa zirte tin na dana zirte pokha ani theini chulai chon enge in ngai dan tu chin eng hian nge la theya eng hian nge tu te hian nge la thei lo ti lai kha hei hi ne zo na atam khop maya natna benvun ko ve si a kala ve ngam do na mi ti hi an chan na chu natna benvun kan ne ya he tiang comorbidity kan ti ang chi te kan lo nei ni thei chon la ngai tu zo kha ani a lamma satur khan ministry po khan min non du khan ni a ama sabera phe kha cho kha kum sumli panga zong la thei lovin kum sumli panga comorbidity nei anti deu khera khan lamma saro se non ti nge khan ni a chu wang chon heng natna benvun bp sang ti te blood sugar nei ti te lunglang thalo ti te le cancer hiv ti te thleng po khanin khang kha chu lak vek tur ani amaro chu la theilo hi anon soita contra indications an tia lak lo tur te zinga chuan now pai lai nu nau pai lai hian la lo se an ti a chan chu no te effect la zir chian man ala ni lowa ala rei lo de hle ko wangin tin nu te ne lai hian la lo se ti ani boka nu te pe lai now nu te pe lai nu khan la lo se ti ani chu amaro chu tu na hian zir na thar bera chuan figo ten tia chu gynecologist le obstetrician hami meiche specialist in tel kho mi ti mayang heng hi chuanin nute pek lai pon a hlom lo ve ti kha an study an hu dan ani amaro chu india rama chuan chu officially takin lapomala ni che lova hi nimin pi alok po khan ka zu zo ta engte kan pe ta don nge kan ti khan lo ngai chang lo la hi committee te kan indina kami zir chiang tur kha kan rak shrilang chen ti chu wang chuan tu na ri chuan now pai now te nu te pelai kan na phal lo ta kum som parian noi lampang la phal lo ta tin hemi vaccine allergy na satak lo nei to tina vaccine dang alo la tetanus toxoid nge mo in ve na hridan na alo la to khanin huani ti kha lo chiang to sa ang chi vaccine huwa kan ti ang chi kha ani allergy hemi vaccine le a component zinga mi te mo khati ang tin allergy na satak lo nei penicillin huwa kan ti te chu kan thria tlang pui ani allergy satlia lo deu ni khang khachi khati anga injection nu thok ha te ne khati ang chi khatiang ang chi tan po khanin film khur ngai ta ni chon chuti ni lowa chung te chu la theilo kan ti khani ta chun na ben von nei te le khatiang khachon an la thei ve kani chu wang chon tu na hian tam takin an la to an la mek zela engma anin sei se pha chung lo tin la lo tur zinga an ti kha dam lo mek antina acutely ill antia khosik tele khatia ang nei lai tin dam do ina admit lai ang chi te khatia ang chi khachon lak lo tur an ti boka tin covid ve mek hian lak lo ri thot tur nia car level alo thata alo chuak ta alo dam ta khami tang kha car level tal chu ngai ang ta tan kha chon
hemi kum som pariat atanga somli pali te inkar lak tran dan tu rakha then khachuan thalai ten nia hemi tlang pui thuin hei an lo mu teu toin ka ringa social media te po an lo mu to mai the hei hi chu adan kha dang de hlek dona online registration self registration mai dona ni tuna hi chu hei walk in kan tia at du venga mi te eligible e the om khachu anong kal khom mai kan register chopa kan pe mai khatiang khani to no no online in register ve sa hai no na cowin antia cowin portal COWIN cowin portal hian chumi tu chuanin internet browser han kal taila internet browser achung khami address bar antia khan achung bera address bar on type theina khanin khata khanin self registration .gowin.gov.in ti kha kan type pangai ni khata ha kan chut khan kan in register na tur kha aron nam ta kan phone number kan chul tanga chuan kan phone number kan chul khat OTP kan donga tiang khan ati dan tu khachu ron jia zel ton ta thalai te chon ka threading ka ringa asalo te in chuan kan in register phot amai ta kan in register nu khanin nakina session alo don khan session kan book vele ngai don ta ni antina nai zola kan lo khong ta chuta mun khata mo hun hi apon ni mai thea kan lo khong ta nga kha session book na tu ra kan in register nu khan anan click nga chumi khami huna chon vaccine pe kan indon an tia ta han an book le don ta ni ma ni khan tin chon chumi book sa te chau kha ron kal thein don ta ni chu kan share ve nga ya tu na chong po hian alo in register log the tho ama su a booking ta ka chu session kan la hon lo wa ngin kha chu la ha tu ra ni ma ya ti kha kan settle le lo kan chu first dose la te po kai nom nok maya second dose ne na la te po kai nom ti report kan dong so wa hei kan thria tu ra chu le kan vaccine la ka te hi za ve lo ba vaccine ma he za ve hi om lo ba ama ro chu a thato ma 70% efficacy te dia covid shield te po chu ai tamma ni ti te po ani chumi kan hriat tur poi mo em chu vaccine hi kan la hian kan lo kai le na cham si ati klem em mai ni covid 19 kan kai na chan si number 1 chu ati klem em kan lo number 2 chu kan lo kai pal ani po in a serious lo zo kan ni ni serious te on na tur khamin ve na ni te ni vaccine hi chu long chon vaccine la lo kai te po hian atlang pui thu in an na kha serious lo ti ni chu long chon a poi mo em ma chu long chon covid vaccine hi la nge hi la tam the on very la lo vila a safe view me he tu a fe chon Mizoram ma ti zat kan pe to in social claim ten ye chu in social te po chu na le positive khan ni ma ya thil serious ta kom lo wa chu chuan na den ho ve te ko in lo wa tin kan ve le zel na tur te kan serious ta ka kan om na tur te a ve nga ni ti kha she la chu chuan u palam pang kan han pen na sota tu na hi chuan in kum u palam pang covid ve claim ti la nia kha chu chan thong theinga ami shingan claim shim lom ti te kon sai thei mai the ama chu vaccine wa chu ani pa kha in ka re for healthcare worker hi damdoi in a thok te le damdoi lam panga thok kha ti ta mai la health lam panga thok te kha Mizoram hianin
first dose is 73% han pe to a second dose hi first dose la ho jing han 79% in andong to boka frontline workers kan ti hi kan register ta han 66% in andong to a John second dose lo to frontline workers ka 61% ani boka heta hian nia healthcare worker hi chu chiang mai a kan sai lo khan frontline worker hi han sai bel de het ngai chu atran ti ra khan healthcare worker te frontline worker te hi kan tuam na sa a chu ta chuan go-in portal a khan in register vek tu hi voters list angani electoral roll chuang angani a electoral roll chuang so in vote am thak the khan khata in register so kha jiu the niang ti kha kan soya chuan khatiang khan healthcare worker telephone line worker te po an register ta sab sapa healthcare worker hi chu health department in register a central lampang instruction I mean frontline workers hi chu home department te dc te lampang ina an lo register ani ta health department ni lovin chuan an register ta sab sapa tuna hi chuan in register le na hun kha pel to ni kha kan ti tang na kha rei to a healthcare worker te chu January som pa ka kan tran rei to a frontline workers for February ni tran rei to ni tu na han in register har le na hi thei to lo ti kha hreta ila frontline workers kan ni sia in register lo ti te te chu hun kha om to lo ni amaro chu frontline workers kan ti taka hi center in aron bithia sa thak maya helaya state a hian thu kan nei ve mi alo ni keini point frontline workers alom po tima ila center ina aron ti sa lo hi chu frontline workers angin kan ti ve thei lo chu nga frontline workers center ina aron ti sa hi hi chu army te air force te navy te coast guard kan ti te assam rifle bsf CISF, CRPF, ITBP, NSG, SSB, the Home Guard, Disaster Management Volunteer, Prison Staff, Ministry of Housing and Urban Affairs, Nuaya Municipal Workers, tin Revenue Officials engaged in COVID-19 containment, State Police, Ania. Tin municipal workers noy hianin aron bithia le ta chunga chuan municipal workers municipal noyami te sanitation worker te waste collectors sweepers ti angchi te le khatiang and engineers revenue staff ULB urban local bodies athok te le and drivers municipal workers noy and drivers te le conductors te khatia angchi te kha ani de umaya frontline workers hi heng kan LTF kan ti local task force member te hi chu disaster management volunteers a hian rin lut veka athan tir khan chu amaro chu tu na kan lo in khak le ani chon kha chu han thar tho le kha tlai to a athan tira neng lo kha chu an rin lut vek to kan in pe de nual de uvek to in ka shia vaccine po chu wang chon hela hianin in shia thiam ngai de chu frontline workers kan ni lom min pe veru ti hi observe observa hi center in a frontline workers ati lo kha chu ke ni na frontline workers lo ti ma ila alin tlat lo ni chu wang chuan kan han in cha du chu hei tu na kanan in pe chho taka kum som paria ta tanga somli pali azawai tan hian ain hong tep to kar le nge ale pek maya chuanin kan in pe tran do na chu wang chon ha khram ta ila frontline workers anga
kan la thei to lo ni point ari to chong lo nga อันนี้จอนคลายคัน DC นะอันเรา register ระบบค่ะอติเทตมีเราตีนานี่มั้ง o dc na register hun kha pel to ni tu chon amaro chu an soi zo ka chu hemi ho zinga mi kha hemi ho lis zinga mi enge mo tia lo mai pal tak tak pani pa khat pani pa thum te lo omani chuan khang te kha chu hemi antina healthcare worker ni chuan directorate noya thok dhs noi thok lo ta se antinan amo medical superintendent noi lo thok ni ta se kha medical superintendent kha certificate on siam sakanga khang kha chu lati thei dang khom ta khang kha chu tlem te mi pani khat khani maya amaro chu hemi noya omlo hi chu certificate po siam sak thei lo ni hemi noi om chau kha anita khami kowin portal hanin thun chop le tur phei kha chon hun kha pel dei to ni chuang chuang ti thei to lo wa khami kha hei ma ke ni chu minoti sakve sham ula han ti te po kha thilom thei tak ani a amaro chu hemi noi hian kan omem hemi lisa hian kan omem hemi lisa kan omlo kha chon kan nga ngai ta chu wang chuan tu na hian adang le a chu kan nga ngai na chan chu tu na kan nei po hi ni china khang kan soi zo to a second dose kan pek char changai to ni chu wang chuan center sarkar po hian second dose lo ngai poi mu la first dose la to phei chuan second dose an la ngei ngei tur ani first dose la si second dose la lo kha an tam khan mi puitan le ram tan khan apoita first dose so la an tam khan second dose la lo chu wang zo second dose a hian kan vaccine zong zong 75% za sum sari panga hi lo da sarang ro mi ti ni kha ti ni wang khanin first dose tan po kha kan nei tam talova 45 years first dose la lo tak tak tan khan kan in khe ga ngai ta ni chu wang chuan khalai kha kan in thre thiam tlang anga kum som pariat ranga somli pali hi kar le loka amo le pek loka kan hong don thowa khami kha ngak tlang khrim sham sham tai la tia kha kain cha du ni alo mo me income na hun chamin pe kan lom khop me ya ti chuan helai kan income na chu kan du tok do na nga ato ber na ni ta se vaccine chung changa mi pui te hne na soidu ine in zo me te po kan lo nei theya chu chu hi hunin hong le lok tiang ole kha kan han soi zo de u vek to a kan soi du chu lom thu soi hi chul ria in ka hia center sarkar po in thei to manon chua tiang khop hian minon du saka tin kan ho tu te helaya kan health minister te kan cm thleng po in hemi kan malak na konga hian thei to an chua tak mewa kan chief secretary te kan ho tu health secretary te khatiang khan vaccine kan hu phur em a chan tira phei chuan amaro chu tiang hian na dang tul kara po ani min ngai tu puina zelin ti hian kan chho kan han ti chho ve zela alom om ka ti a tin tu na hi chuanin covid te kan lo pung le ta hlek bok nen hianin mitam zok hian ama a covid vaccine ladu lo te po khan covid vaccine lak thoi hi kan du to hlom ni in ka hria a hei po hi covid vaccine lampang zong han thlir phei chuan covid vaccine kan ladu hi thil lom om ni in ka hria a covid vaccine ladu lo hi kan tamang ti hi hlom em a hei hi kan ram le Mizoram te po le India ram te po kan dam chhuana tur covid laka chuan hi chu vaccination hi ni a chu wang chuan hei hi ngai poimo thram mila mi then khatina an lo soi la om le thil engemaw dik tok lo the dar te kha chu da tha ila pai bovila mitam takat lo pek to a hlom lo ni ti te po kan hre to a chu wang chuan hlau ta lovila
tin chu ti lai chuan vaccine kan lak awang ningot hianin kan phim khur lo phang ti kha ka hlawa vaccine hi a thaw tak tak don chun an tia first dose kan lak nu thok hal mai lowa second dose kan lak nu po thok hal mai lowa second dose kan lak nu kar nia tang hianin taksa hian a thaw dan tur angin a thok chawani an tia tin hei mun then khata chuan covid vaccine la to te chu engem exemption te po an lo pe ni mai the ma se kan rama chuan covid vaccine full dose kan la to ni po in kanin advice chu heng mask vu te social distancing kan ti te putti fai ngun te heng hi lati reng turin kanin cha du a chan chu vaccine kan lak nu po kai te soi ala om zeu zewa tin midang te po kan la kai chong thei zela chu wang chuan khang kha chu la phim khur zel ta ila tu nang din huna chuan ti kha kanin cha du ani voin hi mei nirup ani Mizoram COVID-19 Dinhmun kan hriat angin thalo ti ila soi sual lawa kan in ngai thewin karing voina hian case kan han nei dan te han en hianin ziom lam ain ziom lo lampang a thalo lampang kong a zo ria engchen ge ani don chu kan selawa amai ro chu ni tin maya azatel te azani tel te kan han om chho hi chu thlam salok han ngai to te chuanin alung chet thla khop maya tin kum thu hla hian ni kum le kumin case kan nei dana hian age group rang kum som hnuailam kum som atanga somni atanga somthum han tia po hianin adanglam lutuk lawa amai ro chu tuna hian thalai te zinga hian COVID-19 kai hi an tamta ron lang te po ani theya heng hi chu a case rim covid kai rim hi kan tam to awangin thalai lampanga po hian a ron langsar ni in alanga amai ro chu thil dang lam deuh hlekta chu ama a thleng zen lo mizo thalai te ngei po mun danga omte kai mai ba ka thi puite an han omta hei roi chon ngai to na ati thuya engwange niang ti hi kan zona ani second wave hianin a hrik chuak thar kan hanti Brazilian strain te UK strain South African strain baka India ram chu nge po double mutant strain kan hanti ang chi te po kha alo omta India ram a strain thar chuak hi tuna hian ram som pasari chawa hian hu chwale ani to chu WHO in chiang taka anzir chwadan ani chung kara chuan Mizoram a hrik kan han nei me ka te po hi ama ami wave khatna mi mai ang lo deuh khanin a thar hi anon lut to ni hian alanga chung chu kai kan tam dan te in kai a chak dan te kan lak nat dan te tuna po Zoram Medical College chuanin ICU lama chuan thalo tak dinhmun dar thong tak anom ti te po kan hria bulletin a te po khanin kan lo muin kan ringani chung kara chuan mi puite hian ma lak na tur kan neya tual chunga hian community transmission kan nei me ka kha aom sa ni chuan zin hong te atangin a hrik thar kan ti menga te a hrik pa ngai te po kha anianga aron lut roi renga chung chu handa chan dan cha mai thei ani lowa a chan chu mang an nam hun atangin Mizoram aron thlulut ve ania
kan lo kuang ko zel angai boka kan tu le fa te kan unau te chu wangin thlona te le motor te a Mizoram lo lu na hi dan cha mai chi po ani chi lo reng boka chung kara chuanin mi puite mo phurna po asang le zwalin alang mizote kan thil vea thok le khata kan ti chiang mai thina reilo te kan mang anga reilo te a kan thei hi le mai thin angkha ni lovin ni kum chung khanin inzirna kan lo nei to ani chu tun huna hian kan man tangkai angaya chu tun ang huna kan man tangkai lo ani chuanin sarkarin thei top achuala ya hianin thi puite po hi kan zelang ti hi ala oma amairo chu tu te po in thei topa tan kan lak chuanin ama ang kha chu kan phadon lo ti hremaila kan torna hi anep theiani ti hi tuna hian ka soidua chu tianga mas man that chungchang kan han ti emo midang te nena kan in hlat dan chungchang ani emo kut ti fai ngun kan han ti ang chi te mi zinga thlem te zin chuat thlem te khang zong zong kha nun na le thina chungchang hian zia anei to ani ti nang le ke hian kan hriat angai to kan ti that lo chuan naktu ka ICU alut mai the phe chemai thei kan ni kan ti that ero chuanin state dang te ang em ni lowa state ti thapol tak zinga khan tuna po hian kan om ringa hemi Dinhmun hi hau po hi tuna hi chuan lung chiat thlaka thi po som ni don lai kan han nei ta ka chuan le Dinhmun thalo tak zoram chung le pona kan unaute anom mek lai hian thu soi po hi a hre oma thinlung hi anna ani ama ero chu thei top chua turin zoram me puite voi khat chu kan haningen le ni sila heng kara hian nang le ke hian mo thui takan phurni ti kha kan soidu ani